Hello guys, sati khan welcome. To sati khan, aji moi yate 3 months piche te yate ahi ase ama laga ghor te. To aji aha tu ami laga grandmother ke na gao dhulai dibole karne aha ase. Aru yate naha bi bishi din hoise, to bishi din piche te aha tu sob jaga khan bi change hoi kena ase. Etu tu ki ase koile tu jungle khan bi sob ulai jaise, aru ghas ekta bi muri jaise cherry laga na. To etu karne aji laga vlogs tu efale para moi shuru kuribole ase. Ami laga grandmother ke gao dhulai dibo. Baje ke bi sabi, tai bi enika condition ase etia. To sob manu bi ghor manu tu bimar, bimar, bimar na. To thik ase, aji laga vlogs tu moi efale para apni khan ke start kuri ase. Buini bi aji to jai ase Delhi te, aru ami tu sali laga na, moi laga maiki laga buini laga scooty loi kena aise. Oh, theng khan tu komjor hoise, etu karne tai bhal para bera na pare. Ami laga grandfather ase. Taila bag khan ase, Delhi jai ase. Sabi, moti hoise na? Taike charibole jabo, baba khan tu na. Oh, tate ami laga chotu baba boha ase. Oh, to sabi tate, ekla ekla. Oh, to ami laga grandmother ke bi gao sao dhulai dise. Bishi din piche te tai gao dhulaise. To gao dhula to tai aram para ghuma ase tai. Tai khan ke ghumabo dibo. Tai to moi laga grandmother ase. Oh, tai moi laga ama laga didi na. Tai bi olop bimar ase. Sob manu bimar ase etu ghor te to. Sabi na, sati khan, to ghas tu sob sukhi jaise. To apni khan kobi, apni khan janise koile to, etu ghas tu matlab season laga hisab para enika hoise na, tai muri jaise, kobo napare. Apni khan janise koile, comment te moike kobo paribo, kile koile front camera, front camera. Ya, front camera. Aru, front. Sabi, kita murise. 2021 te mura laga ase. Aru 86, 1986 la jonom ase. To taila graveyard efale ase. Oh, ami khan bi ulai jabo etia 2 baji bole ase. To 2 baji te, 2 baji eneka te ami khan bi ulabole ase. Kile koile maiki la buini para bi taila bacha ke lobole jabole ase school te na. To tai laga scooty loi kena aise ami khan tu, maiki la buini laga na. Aji to mota la ama la ghor te berai kena aise de. To ena kuri kena ami khan bi ulabo etia, aru moi la buini bi ulai ase. Aru moi bi kam jabo lagibo, kile koile kam tu khotom kuribo lagibo. Kam khotom nokurile poisa napabo. To etu kam khotom kora piche te malik para tu poisa dibo ase. Etu ase. To sati khan, ami khan ama laga ghor para puncha tu aji 4 days, 4 days piche te aru etu video banai ase. Kile koile ama khan laga ghor te etu din moikhan jaise Monday te na. To aji Sunday. To 6 din, 6 din hobo to na? Hoi. 6 din, to 6 din piche te etu video aru banai ase. Sob ekelote edit kuribo koi kena na. To aji to sabi na, Sunday ase, rest kuribo koa tu, rest bi kuribo para nai. Chabi paurise, kam la jaga la sabi tu. To chabi dibole jai ase etia side te na. Aru dhup bi eman dhup, aru theng para jabo lagibo, west side te na. Etu Mistimukh pa tu. Tare jai kena dibo lagibo chabi tu. Olop rest kuribo bhabna kurise Sunday te aji, etu bi napara hoise. Koa tu ja kali ekta bacha. To kali Kebija Colony laga Dhoni ke log paise koa. To tai moi ke pai kina pura handshake kuri ase. Koa sa, "Uncle, apni khan ase nohoi?" Etu YouTuber to. To moi koise, "Moi nohoi, moi laga sathi ase." Taike dikhi kena etu bacha khan tu, "Hi YouTuber, hi YouTuber," koi kena handshake kuri ase koise. Comment bi korise, eman bhal comment korise. Aru comment bi dise koise, moi la video te, etu cricket laga na, bacha khan ke video kura tu. "Hi uncle, I am Dhoni." Taike dikhi kena, "Hi uncle, hi uncle," koi kena handshake kurise koise. YouTuber, YouTuber koi kena. To thik ase, sati khan. Jai ase, manu khan ahi kena ase koise, kam laga jaga te na, punchi kena ase koise. To tate jai kena he chabi dibo, chabi di kena 10-15 minute bohibo. Etu karne na, glass halise moikhan. To glass la poisa olop solop pabo. Etu loi kena ahi jabo. Cha bi kha nai. Finally guys, ami khan to punchise. Aru alag manu khan bi ahi kena yate rukhi thakise koise, ami khan la chabi karne. To malik khan pa saman khan to ahi na. Are pani kahan se gir rahi hai bhai? Acha. Sob saman bich raha hai. To takhan tu etu chabi khulibo, takhan la saman lobo. Aap log tiles mistri hai na? Haan. Misha, misha. Aru moikhan la saman khan tu sob bahar te enika room khan sapha kuri ase takhan na. Sabi malik khan para kina. Hey, enia kuri ase dorja toh polish na, etu rosewood kuribo. To kali papering kuri kena ami khan para putting khan khilaise. Aya, dorja khan toh kotha rakhise bhai? Opor te rakhise niki? Iya, itu jaga te lagabo, itu to nabijibo. Tole bhitor te rakhi kena jabo lage. Chal, opor te sabo, dorja toh kina banam ke. Saman tu opor te rakhi dise hoile bhale hoise moikhan karne, dukh nai. Color tu kenika ulaise ami khan laga dorja laga, etu sabo ekbar check kuribo na. Ha? Ya, opor te bi nai. Floor tu bishi slippery ase de. Surf ase. Color tu ekbar khilaise na, patla hobo na. Kile koile tai toh sob cover nokuribo enika na. Red brown nishina nokuribo. Enika fiber khan olop dikhabo. Olop sabi, guys, pura phati na ase, yate poisa ase. Sound tu bhal nai. Phati na thaka na. Moi etu para sari dise to. Sabi aji sara to kiman bhal hoise. Bhal para kuribi. Mobile te orange color dikhe, sabi na. Etu laga bhara tu kobo naparibo moi bi, ene three enika hobo niki. To bisna bi ase, aro cushion, sofa bi ekta ase. Ephale sabi, ephale room ase, aro etu fan ase. Yate dukan bi kuribo paribo, nohoile bi etu bhangabole mon thakile bhangabo paribo na. Aro yate bathroom ase, latrine tu bahar te ase. Hoile bi etu toh gao dhulabo karne na, enika ase de. To paint sent mari kena ase yate na. Aro ceiling te bi enika hali kena ase, yate bi kiba ase. So, apni khan bohibo, family thaka manu khan ke rakhibo pa ase, family thaka manu na. To, kunba ghor bhara khan lagise koile to, apni khan moike Instagram te follow kuribo paribo, Instagram te message kuribo paribo de. To, moi link di dibo tate na, moi laga description te. Apni khan jai kena moike text kuribo paribo. Etia aro ekta ase, moi dikhai dibo de. Chalo. Bi ahi kena ase, Hana, hoi. Hi, Hana, hi. This is my sister. Aru yate na, etu puka ekta ase, dangor dangor kala kala na. Puka khan tu bishi birai ase, aru yate sam hoise koile tu yate cockroach, pura cockroach. Etia bi ase niki? Cockroach etia nai. Tahan ghumai ase hola yate cockroach khan tu. Pura bhorta thaki yate cockroach khan tu na. Enika ase de yate. Aru yate sabi, puka kua tu etu ase de, moi sabi etu kala kala tu na. Ekdam tai ke nimok dhalise kali, nimok dhala tu enika hoi jaise. Mane tai pura phati jaise na, phati kena pani pani ulaise tai la gao para. Sabi, ekta etu ase. Etu ase de, ekta tu na. Sabi, yate carpet ase, room duita ase, kitchen tu, kitchen bi dikhai dibo. Fan enika ase. Yate bi ekta room ase, sabi. Thanda ase ghor tu, sabi. Etu almari ase. Aru enika carpet dhali kena ase. Fan bi already fan bi ase yate dhali kena. Kitchen dikhai dibo etia apni khan ke. To etu ase, kitchen tu etu ase de. Etu room ase. Room para enika jaile tu kitchen yate ase de. Sabi? Kitchen enika ase. Kitchen te bi fan ase. Enika ase de, side de. Aru tahan la latrine tu yate ase bitor te na. Latrine tu etu ase. Dikhi pai ase nai? Aru etu kitchen. Chal. Aru etu tu ami khan la latrine ase. Olop dur te ase. To, utu age te first ghor dekha laga latrine tu olop bahar te ase de. Etu wala ase na. Aru etu laga tu, etu wala ghor laga tu bitor te, etu kitchen la bitor te ase. Aru ami la maiki para etia sabji paka ase, dikhai dibo de. Chalo, yate borton khan dhulai ase ekjon para tu. Tai sabji paka ase. Oi, gas sabi. Ki hoise etu? So, ami khan tu etu ase sabi. Nutrela pakai ase aru Raja Morcha laga chutney pakabo aji toh. Toh cha khan toh khai loise etia. Aji Mother's Day la nam para Nutrela khabo. Plain etu vegetarian khan la sabji tu. Hoilebi etu manu toh na. Etu manu toh moi ke wish. Na kuribo tumi ke wish. Tumi moi la morning morning dimag bia kuri dise na. Sabi na etu pura etu wall te na etu moikhan fry khan bona karne tel lagi ase pura ghor te. Aru ekta toh solution toh. Aru solution dibo. Painter center nohoi bhai. Moi la tripod tu yate khara ase. Tripod ke bi chari dibo. Moi toh cricket khan saile toh etu tripod te dhali kena sai na. Aji laga match toh bishi bhal hobole ase. Mumbai Indians aru RCB ase. Virat Kohli aru Rohit Sharma laga match. Duita ke bi support kore. Toh sabole bi olop mon toh afsos hobo. Team ekta harise koile bi na, kun kun hoile bi na. Toh Rohit Sharma aru Virat Kohli la match ase. Aru ami khan la malik khan laga ghor toh etu ase upor te de. Malik khan toh phale bohi. Upor te na, didi buini ekla bohi, buri buri na. To sathi khan, etu ase aji laga vlogs tu, aru koa nishina moi laga bhabna tu Nagaland te tu, Dimapur te tu bishi bhag tu news khan he chole, enika la content khan he chole, enika vlogs khan eman nachole naki. To etu karne morom para apni khan sai dibi, moi laga video khan tu support kuri dibi, support kurile he moi bi olop interest hobo, ena hoina video khan banabole bi bhal lagibo na. To views he napa hoise najane, ekta video banaisile etu trending laga, tate olop views paise, aru poila poila laga etu manu khan la opor te etu kotha koa laga etu khan olop news nishina banaisile, etu khan he viral hoi. To vlogs khan tu eman viral nohoi. To apni khan support kurile to vlogs khan bi bhal bhal ahibo, bhal bhal content khan banabole mon jabo na. To support kuribi, to support kurile ei content khan tu bhal bhal ahibo, bahar bahar jaga te jai kena moi bi vlogs banabole interest hobo na. To etu ase sathi aji laga video tu. To sob mix kuri na banaise de moi na, kintu koile time napa hoise, ekdam kam tu emergency bishi howa para na moikhan la. To aji bi jaise, sabi Sunday laga din te chabi dibole rest kuribo bhabna kurise, hoile bi gorom bishi howa para na jaisile. To jai kena aha piche te matha pura buk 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 gorom para na enika mari ase tak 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 tak. Etia olop deri ghumabo, ghuma piche te aru content tu ahibole ase, kali porsu din hoile bi ahibo, ekta vlog solai ahibole ase. To etu ase, sathi khan morom para apni khan support kuri dibi. To aji laga video moi ephale para khotom kuri ase, apni khan ke log pabo moi laga next video te. Etia karne bye bye. Aru Instagram te bi moi follow